Kaya kung bigyan, kibajuk ko pemerintah, kibakum no kibakum tinghikai begiron kam, ihap na ya. Shuabakan kin Josh ke Jubilee Ksiar, ko Shaken Christian Upper Primary School ha Shaken, kladon kam banyuro da ke jing tay batamai, kaba minta ketika shlam ai jing hikai jing nang jing start, kaba kin Josh umau mer basap prasnem karta, kam pad yo satyai kila jing rab banshna da ke jing tay batamai. Ya ketika sekolah Kershan da kejing yu i jingai kiri orang ba na katan matan balas seng ya ketika sekolah do usnem kat kendai spa nyo pusau bat setang arsnem bendrakhi ke Jubilee Ksiar. Wat lau MLA kanong po uba Amiral Bonds ia mula mang jingerap. Henry hakajinga kendo lang badu MLA hakani ka Henry terik unai tung arhajar arpuar kinong sing ketika skul da kawai kasur kila kerpat chua ban mang da ketika jingtay batamai. Tang ban chuma ramot kenang bikin yo rakhiru ya ketika Jubilee ka ban salong shen hakini ki arsnem ki ban sawan. Bat hakatay ka sengi na kaliang MLA ulan no senyang da katunghong jing sawa sya ketika skul na kabenta ka jingdon kam jo kashnong. Jadi nagkakataon dari di Musipur Jumon lang. Baka SMC, Bakinangkay, Master, Bikay, Gimlawan. Jadi tentu nagkamunta dari rekam, nagkalian ko nga Slam, kung iya, ang palbay ko namarabang sutro, school ka di Slam, nagkamunta ay Kijingkay. Nagkamunta di full iksi dito ni Gulat na ito. Katwala, yung persyang banbudin, nagkamunta di rekam, jom di school kita dah hoko ke konstitusi berlaku. Sispa arbo prada di Islam kita lagi jom di jengke, kita di school kita ke enrollment kita pun, kita kena kita pun di building kita, di school kita, kamar kelas rendah, ke staff room rendah, kita di school kita di building kita yang kita kena kita komputer. Dia nak kata hari jengah inti kita ni isyam kita sebut di jengah. Pi yang neru nadu kepala sem dia kena sekolah nadu sudah kedai spa nyo usah asal ukuran di kisah kita. Nasmoban air boleh tu tempat nak bertajuk itu kira apa? Sedang di barang ini dan di bawah. Dan so boleh lagi betul siapa. Jadi Ibuladan ya kene kompak hat ban seng ya kene ke school ban persa na komentar ka dong ka chan tam ya ka chan ya ka di secondary school ha kene ka dong handi kila dong koi kena ko pathau nang ka ane po snom ka di school balang di secondary secondary ba komentar ladangin pet yang kejimdan jauh kisno ladangin hai na umbi na umai umjadi umcekan bertahu semua pru cakra kata teh tujuh ladang kam hilongin kilananggun kilananggun ladai ban upgrade kisno kemudian sebut banyak semua benda menagalian jong ka maham conference biladan begitu ban upgrade ya kene kan sekender kene begitu jadi kadang kamu lu begitu juga komitmen kumba por suami bang pak yesen tidak begitu nak sekarang perlu izin tu nak kita ni nyimla pembian dia izin tu nak ni entai izin lo boleh izin ni izin tu nak kita kalau berpembian itu lo kita kai kalau pembian kamar kelas bak kerja izin kita kayak kumbinya tu bejuk pemerintah kita kum no kita kum tinggi kai begitu kam ihap na ya kan. Islo berpau ke islo dalam daging kayu itu di bawah ikan yang ekskul itu semua kewala kami yang di kiruran pak belum kami sama kewala dan halal lagi yang kita menel akan semua di kertas kita tu kan ni kewala yo yang disemua perhat dari ekskul kita ini kita lombri kita benar burung ya kan ekskul ya kan dong kan